Гьуьрметлу районэгьлияр, салам алейкум квез виридаз. Инал къе атанва второе отделение совхоза Герейхановское, улица Салихова. За куь рикӀел хкиз кӀанзава, чна ингье къе цӀи пуд лагьай йис я объявитна смотр-конкурс «Моя улица самая благоустроенная». 2019 лагьай йисузни чаз гьа смотр-конкурс кьиле фена, чна победитель кутуна хьиз дорожный фондуна асфальтированидик, куьчеда цана къир. 2020 годдизни чна ахьтин смотр-конкурс объявитнавай тир, акатна гьаник Агъа СтӀал Къазмайрин Калинина куьчени и Кьулан СтӀалдилай Етим Эмина куьче. Ингье чаз аквазвайвал цӀини гьа смотр-конкурс давам хъжезва, цӀи заз лугьуз кӀанзава хьи, ихьтин ама, гьа смотр-конкурсдиз чна разработанный авазва положение, авазва комиссия, и вичин критерияр оценки, гьа куьчеяр гьикӀ гьазур ятӀа. ЦӀинин йисуз лагьайтӀа за гьа жеда, атанва чаз пуд заявка, сад язва Сардархуьряй, Ветеранов войны и Восточная куьче, абур са куьче я абур, атӀа кьиляй ам жезма, кьве куьчедихъ элкъвезва. Ахпа чаз атанва Агъа СтӀал Къазмайрилай Саид-Астальский куьче, и атанва и Герейхановский второе отделениеди, и куьче язва Салихова. Ибур чаз авазва положениедал утвердитнавай критерияр, за инал лагьайвал. Заявкаяр чаз къвезва с 1 августа по, то есть и конкурс физва с 1 августа по 30 ноября. Авазва кьве этап. Первый этап язва 1 августдилай 30 сентябрдалди физва приём заявок. Яни ина иштирак хьун патахъай чаз гьа куьчейрин жительри гузва заявкаяр, гьанихъ вичин герек тир заявлениедихъ гилигзавай шикилар куьчедин, вуч авуна, гьихьтин абур аватӀа, вири гилигни шикиларни гузва заявка. И заявкаяр ахпа кьвед лагьай этап язва, гьабур комиссионно килигун. Гьи куьчеди гзаф гьазур ятӀа, баллар гьида гзаф набиратьзатӀа. Яни герек хьи чкайрални физва, комиссиядал килигна хьиз, ахпа определятьзава чна победитель этого конкурса. Победитель этого конкурса, за лагьайвал, кутазва пландик асфальтирование гьа куьче. Дорожный фондуна ахъайзавай пул чаз ам чна квез чизвайвал, гьар йисуз са шумуд куьче асфальтироватьзава. И чи смотр-конкурсдини чаз ихьтин возможность гузва дополнительный куьчеяр кутадай. ЦӀинин йисуз заявкаяр чна вири рассмотретьна, атай пуд заявкани, вири куьчейриз выезжатьна чун совместно райондин кьил Нариман Шамсудиновични галаз, маса жерге, са жерге къуллугъчияр, управление, отделри, гьарда вичин рекьяй килигна хьиз обследоватьна чна. Авазва действительно ихьтин недостатокар. Гьабур чна гьар са куьчедал агакьарна лагьана, гьина вуч недостаток аватӀа. Ахпа са вацралай мад къвез хъийидлан хьиз гьахьтин решение кьабулна. Са вацралай хьиз чун мад атанва килигун куьчейриз, дугъриданни гьана авай ихьтин недостатокар акъуднавай чкаярни ава, вири эхирдал акъуд тавур чкаярни ава. Къенин юкъуз чна и пуд куьчедикай самый гзаф баллар набиратьайди язва и улица Салихова, им язва второе отделение совхоза Герейхановское. Ада набиратьна 8 баллов из 12. Яни 12 критерийдикай муьжуьд балл абуру положительный хьана. И критерияр гьихьтинбур лагьана хабар кьуртӀа, ибур язва куьчеда фенвай газовый линияр, фенвай хуьлер, заборар, сад хьиз хьун, дуьз къайдада хьун, кӀвалериз, чилериз документар хьун, гьа къир цазвай куьчедиз вичиз свидетельство о праве на землю хьун, то есть зелёнкаяр хьун, куьчедиз чӀехиди хьун, вывоз твёрдых коммунальных отходов, договорар кутӀун вичи дуьз къайдада пул гун, освещение хьун, гьа ихьтин са шумуд чпи расходнавай такьатар, чпи куьмек, чпи пулни гьикьван расходна, гьабур вири, вири-вири авун хьиз, комиссиядал чна решение кьабулзава, гьи куьчеди более-менее подходитьзатӀа, гьида хъсан гьазур хьанватӀа. Гьаниз килигна и цӀинин йисуз акатна и Салихова куьче, за лагьайвал, ам ингье пландик кутунва куьчеди, гила гьам май акъатайла июндиз гатӀунда асфальтирование гьазурвал акуна цада къир. Заз лугьуз кӀанзава, и смотр-конкурс инлай кьулухъни давамар хъжеда къведай йисаризни. ТӀалабда чи агьалийривай, чи жителривай гьар са хуьруьн участвовать авун и конкурсда. Вири 12 критерий, вири положение, вири ада комиссия вуж я, общий вири информация чи сайтда авазва, герек хьайитӀа чна гуда, гьар са поселениедин, глава поселениедални чна агакьарнава ада положенияр. ГьакӀ хьайила, буюр, участвовать ая, ша чна вирида яваш-яваш чи куьче куьчеяр, чи хуьр, чи район, иер ийин, гьам дуьз жедайвал, къулайвилер ийин, къулай шартӀар создавать ийин чна чаз.